Ou te toe ofo alofa ma faatalofa atu Samoa lou atunuu pele. Malo le folau manuia, malo le malaga manuia Samoa. Faafetai i lau tapuaiga. Ioe, Samoa e le atunuu pele ua mavae atu le aso sa tupoina i le lalolagi atoa i lou soifua, ia aemaise foi o le ola faatauvaa o la outou auauna, ia e pei ona tatou patipatia ai ia le soifua mai o le pepe o le Christmas. Ioe. E ao la ona tatou vivii faatasi mo tatou alalaga faatasi i le viiga ma le faafetai i lo tatou Atua. A o lenei ua mafai ona tatou toe feiloai mai i lenei foi taeao liugalua Samoa e ma le tatou mafutaga, aemaise le auaunaga Papalii i le tama paua ae le polago o lo o tautuaina ai oe ma logoina ai oe Samoa lou atunuu pele i mea o le a tutupu ma ua tutupu ma ua folifoli mai e tutupu, aemaise o motugaafa, o motugamanatu o Papalii i le tama paua ae le polago. A ia ua lava lau tapuaiga ma lau maimoaga Samoa e. Ioe. Ta mai le aso fiafia o le Mesia i lou soifua Samoa lou atunuu pele. Ou te ioe ma ou talitonu i tafa e fia o le lalolagi o lo o faapea ona papaaao ma alaalatai ai le paia o lo tatou atunuu, a e matua ioe ma talitonu Papalii na tau fai maua faatasi e oe ma au. Ioe. Se Kerisimasi fiafia o lenei tausaga 2021. Ioe. Faafetai ai Samoa e, ia, i so o se tulaga matagofie sa faapena ona oo i ai le soifua folau o lo tatou atunuu, ia, aemaise foi lenei itu o le lalolagi e pei ona tuualaga atu ai ia la outou auauna. Ioe. Ae o lenei aso Samoa e pei lava ona ou tuualaga mai lena vaiaso sa ua mavae atu Samoa e ao ona ou taumafai pea e logologo i lau tapuaiga Samoa e i ni manatu aemaise o autu o mafaufauga o le lauga faatamapaua ae le polago i mea ua mafai ona oo i ai le vaai ma oo mai i ai ia se faamolimauina o tulaga o lo o i ai pea totonu o le ta atunuu, ia aemaise o ona taitai ua totofi e lo tatou atunuu. Fai mai le ulutala Samoa e o le lauga faatamapaua ae le polago i lenei taeao liugalua aemaise o le aso 28 lenei Tesema 2021, a e ao ona faaeteete lelei le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Fast, believe. Ua i ai ou tafatafa le tiapolo ma le fili e lama i lo outou soifua. The enemy is on the move. Fast, be alert. The enemy is on the move. Enjoy fast the celebration or you celebrate your victory. Ioe, i lenei tausaga ina ua mafai ona tulai mai ia i tulaga e pei ona e taitaia ai ia le ta faigamalo. O le tau tuufaatasiga lea Samoa e ma lau tapuaiga o le autū o le lauga faatamapaua ae le polago. Ioe, ua ou manatu ai ou te tuualaga i lau faafogafoga Samoa o le atunuu pele, aemaise o se feau tuumumusu, ioe, i lana Afioga i le Tamaitai Palemia o le ta atunuu, lana Afioga i le Sao Faapito ia Fiame Naomi Mataafa aemaise le auvaa o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, leaga e ioe Papalii e ala i le tuumumusu Samoa e ma lau tapuaiga o lo o lama le fili. Ioe, e le o moemoenoa le fili e lama i le soifua o taitai o le ta atunuu Samoa ua e totofi. O le a tele i ai se faamatalaga. a Papalii la outou auauna mulimuli mai. Ioe. Ae ona Samoa, o le aso lenei o le aso 28 o lenei foi masina 12 2021, o se aso e ao ona manatua i lou soifua folau ma lo tatou ola faiae. Mafua i se a? Samoa e ma lau faafogafogaaga, o le aso lenei ua atoa i ai le 92 o tausaga talu, ioe, ona tagata valeina lana afioga i le Tama a Aiga, Tupua Tamasese le Alofi le Tolu, aemaise o le 11 o toa o lo tatou atunuu e le fana taavili a le fitafita a Niu Sila. A o faapena ona saili ai ia lo ta saolotoga, ioe, i lalo o le finauga a Tumua ma Pule. Samoa e, e le faigofie lenei aso. Leaga e ao ona tatou manatua pea le aso sa faapena ona faaupuina, a o se aso toonai pogisa i totonu o lo ta atunuu, aemaise o outou finagalo ma lou loto Samoa. Ua mafua ona ou aumaia ia le taua o le aso 28 nei, masina e 12, mai le tausaga e 1929 seia oo mai i le tausaga lenei 2021 ua 92 i ai tausaga e manatua ai. Ioe, nai o tatou tuaa sa o latou asaina ia le gasua o le taeao, latou asaina i faigata ma puapuaga lo latou taumafai pea ina ia faapea ona tau lau o so latou faamoemoe mo se Samoa filemu, mai lava i la tausaga ma ia vai tausaga, seia oo mai i lou soifua ma lou ola i le taimi nei, aemaise le agai atu, ioe, i le mutaaga o le soifuaga i ni outou alo ma tatou fanau e tutupu mai. Ioe. Samoa o le upu tautino a le ta polokalame ina ua ou sailiili ma ou maitauina le aso ma lona uiga na ou manatu ai e ao, e ao ona faaleo so outou finagalo ma se lagona faatauvaa o Papalii i le faigamalo ua ta filifilia. Ina ia faapea ona avea lenei aso taua le aso 28 masina 12 o le 1929 seia oo mai i lenei tausaga o le soifua ma lo tatou ola, a e ao ona faia se aso e malolo ai o tatou tagata, e manatua ai le aso toonai pogisa i totonu o Samoa. Ia, le aso na alaga ifo ai Lana Afioga i le Tama a Aiga, Samoa e, ia outou fifilemu. Ia aoga lou toto mo le ola o oe Samoa. O se malelega e, e leai se Samoa e le o manatua ma o lo o taofiofi mamau i ai. Ia. Aisea ua manatua ai Tuilaepa pei ona le o toe po ma le i tulaga i le aso 14 ma le aso 15 o Aukuso o le tausaga lenei, lea sa faapena ona avea ai ia le ulu i Mulinuu e fai ma faapaologa ia Tuilaepa ma le vaega. Atoa ai ma le aso 15 i lo latou taumafai pea latou te sosofaina ia totonu o le Palemene ma le Maota Fono o Samoa. Aisea? Aisea ua manatu ai Tuilaepa a oo i se vaitau ma toe tulai mai e latou te avea le aso 14 po o le aso 15 o Aukuso 2021 o le a avea ma aso malolo o le atunuu leaga o se aso pogisa? A. Ua ou aumaia aso e lua e tuu faafeagai i lau maimoaga ma lau tapuaiga Samoa. Ioe. O le aso na tagata valeina ai ia lana afioga i le tama aiga ia Tupu, ia Tupua Tamasese, ia Lalofi le Tolu, aemaise o le toa 11 o tupu ma tamalii o le ta atunuu saili malo, aua le saolotoga o oe Samoa ma a'u le Samoa, ma le faalala Tuilaepa i lalo o le ulu. Ioe. Ona o le latou taumafai pea e sosofa tulaga e pei ona poloaiina ai i latou e lana Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota. O le mea lea Samoa ua ou manatu ai o se aso e taua tele. Le aso lenei i le, so, i le soifua o oe Samoa ma le ola faatauvaa o Papalii. Ma e ao ona tatou tuumusu ai i lana Afioga i le Tamaitai Palemia aemaise le aiga Kapeneta, le auvaa o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi o le ta faigamalo ua tulai mai i le Paeaiga 17 lenei, a e ao ona avea le aso lenei ma aso malōlō faitauina o kalena o aso o le soifuaga ma tausaga o so o se ola o Samoa e manatua ai le sailiga Malo ma le masoe ai o lana Afioga i le Tama a Aiga ona o le fana taavili a le fitafita mai Niu Sila. Samoa e, ma lau faafogafoga, ae le i oo se faamatalaga a Papalii i le autu o le lauga ma manatu faatamapua i lenei aso e pei ona e silasila ane i le laina ma le fuaiupu ua tusia. Ae ao ona tatou manatua nisi mea o le 2021, e le o se tausaga e faigofie Samoa e. O le tausaga e matautia mea na tutupu ai i le folauga a oe Samoa le atunuu pele, aemaise lava o upufai o le ta atunuu, e matautia Samoa ai. O se tausaga uiga ese le tausaga lenei. Afai o le 2021 o se tausaga e uiga ese i lau maitau, ua sala ina e ioe ma ou talitonu i ai Samoa ai. Afai ou te aumaia le agai mai o lau malaga Samoa e tatou te faamanatu le mileniuma o le 2000 seia oo mai le tausaga e 2001, a e le i faigofie i lea vaitau ma le tatou talitonuga mea na tutupu mai i le faigamalo sa tulai mai aemaise foi o le sa tofia ma Palemia i lea vaitau Samoa e le susuga lava ia Tuilaepa ma le Vaega Faaupufai a le HRPP ina ua tagata valeina Ia, ina ua tagata valeina se tasi o Minisita, le Afioga ia Luagalau Levaula Kama. Ua ou toe faatepa oe Samoa i le lumanai mai o le mileniuma ma le tausaga e 2001 seia agai mai i le 2021 Samoa e ma lau tapuaiga. A. Na manatu tagata i le 2001 Samoa e o i e muta ai le tulai mai o le HRPP i lea vaitau ma ia paeaiga e 12, 13 Samoa e ma lau tapuaiga ma lau faafogafoga o le a suia ai se faigamalo e latou te taitaia Samoa ma ona tagata. Peitai ane na leai. Na i ai pea le talitonuga o tatou tagata i le taitaiga a Tuilaepa seia oo mai Samoa i le tausaga lenei 2021. Uma le faiga filifiliga Samoa o le tatou atunuu. Ioe. Tulai mai ua manumalo le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i totonu o le 40 tausaga o se mea e le i talitonuina e le HRPP ma lo latou taitai lo latou toilalo ai. Ioe. Ina ua faatulai mai i le FAST e luiina ia le sa o Samoa i ona upufai. E le i talitonuina. Ioe. Peitai ane Samoa e ua fai lau filifiliga. Le aso 4 Apelila, aso 9 masina e 4, o le 2001 ina ua uma le ta faiga filifiliga, na amata mai i ina ona sou, soua le gataifale o le folauga o Samoa, i ona upufai Samoa. I le ava atu ma le aumai o lagona sa faapena ona finafinau i ai Tuilaepa i lona lē talitonu ma lona toilalo i le faiga filifiliga a le atunuu, lea lava na nofoilo i ai Samoa ma lau tapuaiga. Ioe. Na faatoa mafai lava ona tuua e Tuilaepa le nofoa o le Palemia o le ta atunuu Samoa i totonu o le 23 o Iulai 2021 ina ua aumai le poloaiga malosi a le Faamasinoga. Papa Stui, your time is over. Ioe. Mafuaaga lea. Na talanoa ai le ta faigamalo na e filifilia mo tatou tofia Samoa e faamanuia i ai le Atua. I le 4 masina na uma ai le faiga filifiliga tele a Samoa, a, ae faatoa mafai loa ona savavali. Le matautia o mea na tutupu mai Samoa e i le faigamalaga a le tatou. O nisi o tulaga ogaoga o le 2021 Samoa ma lau faafogafogaaga, o malelega faavaluapo a le ao o le ta Malo. Ina ua faapena ona mulimulitai pea le finagalo o le ao o le Malo mo ona ia usitaia ia le tuumumusu a Tuilaepa i so o se mea na finagalo i ai le taitai o le HRPP e faatino e le ao o lo ta Malo Samoa. Na tuumamaina i ai i lalo ia le ao o le Malo o Samoa i lagona ma mafaufauga o tatou tagata. A, e mafua mai lava ona o Tuilaepa ma ana faatonuga le mafaufau na ia faatonu ai le ao mamalu o le Malo o Samoa. O isi ia mea o le a manatua ai le 2021 Samoa. Ioe, ua tuua le Malo, ua valaau le Atua i se tasi o tamaalii iloga o lo ta atunuu sa avea ma Faamasino Sili o le Faamasinoga Mamalu o Samoa. Ia, le Afioga i le Patu Tiavaasue. Maka Sapo. Ia. O isi ia mea o le a manatua, e manatua i sea. Ua foi ina ua avea lea foi tamalii i ona tulaga e malōlō mai ai i le valaauina i le tele o tausaga sa galue ai avea o se Faamasino Sili. E na te uumauina i ona aao le malosiaga o le Tulafono, a na toe see lava ma toe taumafai lava ia avea ia ma tama faigaluega a Tuilaepa. Ma o le a manatua pea, e ui ina ua valaau le Atua i le soifua ma le ola o lana auauna. O mea na tutupu i le 2021 Samoa. Ia. Tele o faamasinoga. O le avatu ma le aumai o upu fai o le tatou. Ia. Na vesia ai le loto i fale. E oo lava i le va tagata, ia, i le sootaga o gafa ma aiga o so o se Samoa, ua manunu Ulutoa ona o le matautia o le polokiki ma upu fai o le tatou Samoa. O se manua o lo o faapea ona taumafai pea ia le tele o aiga e toe tau fofo ia tulaga e pei ona i ai le feeseeseai o lagona ma finagalo o so o se Samoa ona o tulaga lava o finauga a taitai o le tatou Samoa. O se tausaga uiga ese. Ioe. O se tausaga ua faaiuina i le agaga o le faafetai a le Tamapaua ae le polago ina ua omai le malelega faamanuia a le Ao Mamalu o lo ta Malo mo le aso faailogaina o le fanau mai po o le soifua mai o le pepe o le Kerisimasi. Tuualaga ai ma saasaa ai i tulaga o lana faamanuiaga iā Samoa aoaotetele mai lava, ioe, i mauga tetele Samoa e seia oo lava i fanauiti. O itutino e fia aloaia ma maualuga o le ta faigamalo. O lana afioga foi i le uluai tamaitai ua filifilia e avea ma Palemia o Samoa, le Afioga i le Sao Faapito ia Fiame Naomi Mataafa aemaise le Aiga Kapeneta, le auvaa o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, Ua maeu ua faafetai i lagona tuusao o le malelega a le ao o lo ta Malo. Talofa e. I le ioega ma le talitonuga a Papalii se ua tuai. Ua toe malele le ao o le ta Malo i lona tulaga faaao o le ta atunuu i Samoa. Ae ua gase lau faafofogaaga ma lau maimoaga i mea na tutupu ma tulai mai. Ia. Na faita se lagona faatauvaa o Papalii ma lana faalogologo i lea malelega Samoa e o le a oo se tuualalo faaao o le Malo, faatamā o le atunuu, i le susuga ia Tuilaepa ma le vaega a le Hero PP a e le i lava ma taatia ia ne uiga o lo outou lagalaga pea, ae ao ona outou tulai mai e lagolagosua ma galulue faatasi ma le faigamalo ua filifilia e Samoa le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Sa faita Samoa ai i le faafofoga oe lou atunuu ma le faalogologo a Papalii, o le a i ai se tuualalo faatamā, se tuualalo i le vaega o le malelega faamanuia o le aso Kerisimasi mai lana Afioga i le Ao o le Malo o lo ta atunuu Samoa e momoli ai se aveai ma se feau tuusao ia Tuilaepa aemaise i latou o lo o ua tulai mai e agaia le faigamalo o Samoa. Mafua i se a? Auā foi o lea lava o lo o maitauina pea Samoa e le atunuu pele le anoanoai. Ioe, o taumafaiga o lo o faapea ona taumafai pea i ai Tuilaepa ma le latou vaega e faatoilaloina ai ia fuafuaga fai a le faigamalo ua e totofi i Samoa. Ioe. O le mafuaaga foi lea ua tuualaga ai Papalii le tamapaua ae le polago ma faaautuina le lauga i le aso lenei i lau tapuaiga Samoa. E ao ona logo le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i Lana Afioga le Taitai, le Tamaitai Palemia aemaise le Taitaifono o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ma ona tulaga tofi ma so o se sui auai e ao, e ao ona pupula outou fofoga. Ea, leaga o lo o lama le fili ia te outou. E le o moe foi le fili. Ea, ua i fai totoa le tiapolo. Ea, ma o le upu tautino o le ale tamapaua ae le polago. O le upu tautino lea Samoa e i lau faafogafogaaga. O lo o faasauni le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi le faigamalo ua e totofi Samoa e i le aso tofi o le vaiaso lenei aua le faaiuina o galuega fai ma le patipatia o le manumalo e pei ona totofi ai e oe Samoa le atunuu pele i latou e latou te kapeteniina ia le sa o le taeao. O se faamoemoe taua i le matau atu a le tamapaua ae le polako. Ma o le mafuaaga foi lea ua ou alaga ai Samoa i le aso 28 nei ou te logoina ai. Ioe. Lana Afioga i le Tamaitai Palemia, le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa, ua tasi ma ona sui auai. Ua i fai totoa le tiapolo. Ioe. Ua tapena foi le tiapolo e faaoo i faigata ma ni puapuaga i se tasi o outou. O le aveai lena. Ioe. Ua ala ai ona ou manatu e faaulutalaina le lauga faatamapaua ae le polago, fast be alert. Ioe. Enemy, your enemy is on a move. Ioe. E ao ona outou matala. Pupula outou fofoga. O se faamoemoe taua ua tapenaina, ae ao ona lava tapena i le puipuiga o lo outou soifua ma lo outou ola ma le saogalemu o Samoa potopoto o le a auai i lo outou faamoemoe. Ioe. O le a vea i tuusao. Ma ou manatu Samoa e le tatau ona ou saofa'i ma au. Pe lava ona ou talatala, o mea o le a oo mai ou te logo oe. Ioe. Mafua i se a? Na patipatia e le faaosala e pei ona fuafuaina taumafaiga leaga a le fili ma le tiapolo se Kerisimasi fiafia mo ia ma lona aiga, ina ua ia taulimaina se teutusi paepae. Ioe. Le mea lea ua ala ai ona ou manatu Samoa e ao ona logo loa lau tapuaiga ma lau maimoaga ma lau silasila maimoa Samoa lou atunuu pele aemaise lava ia le faigamalo ua ta totofi ma lo latou faamoemoe o lo o tapena nei e ao ona pupula lelei outou fofoga. Ia lava tapena i le puipuiga o le saogalemu o lo outou soifua ma le soifua ma ola o tatou tagata o le a auai i le patipatia ea, o lo outou aso fiafia, le faauiina o galuega fai o lenei tausaga. Samoa o le ta polokalame lena ua ou manatu ai i lenei aso. Ou te logoina ai lau faafofogaaga ma lau tapuaiga, a o tai ai ua faitau aso ia le ta faigamalaga Samoa, ia, ona faaulufale lea e le Atua o Sapaota, le soifua folau o oe Samoa ma le ola faatauvaa o Papalii i la outou auauna i le 2022. Ioe. E tau te feiloai Samoa, a le o le Aso Tofi o le Aso Faraile. Pei lava ona e faafofoga mai lou atunuu e i le auga ma le autū o le lauga faatamuaua ae le polago, ua ou logoina ai oe Samoa. Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, tapena ma le Atua lo outou faamoemoe. Tapena i tulaga ua le saogalemu o lo outou soifua, lo outou faamoemoe. Ioe. Leaga ua i faitoa ia le fili e lama i le soifua ma le ola o outou o taitai ua totofi e Samoa. Manuia lau faafogafogaaga Samoa e lou atunuu pele. Faamanuia le Atua i totonu ma fafo mai o lo ta atunuu i so o se tafa o le lalolagi, o lo o faapea ona papaaao ai ma alalatai ai le paia ma le mamalu o lo ta atunuu. O le ta polokalame lea Samoa e i le aso Lua lenei, aso 28, masina e 12, tausaga e 2021. Mai la outou auauna lenei, o Papalii Fioiva, tāula mo le lua, te tamapaua ae le polako. Ae ta te feiloai i Samoa i le Aso Tofi po o le Aso Faraile o le vaiaso lenei, a o lumanai mai, ona tapatipatia le folau soifua o oe ma lou ulufale atu i le tausaga 2022 pe a tusa ai ma le finagalo paia o le Atua. Faamanuia le Atua ia te oe Samoa. Alofa tele. Papalii le tamapaua mo oe lou atunuu pele. Soifua ma ia manuia.